Амузеи сара исыԥсҭазаароуп, бзиа избоит уаҟа аусура. Аԥсабара аҭҵаара, анаҩс аекспонатқәа аус рыдулара, урҭ рцәыргара. Араҟа аус зуа зегьы ҳҭаацәара дууп, лҳәалон Таисиа Аланиаԥҳа. Иахьа лара лусурҭатә уада ҭацәуп, аха иаанлыжьыз аҭынха маҷым. Абиологиа, агеографиа рфакультет иалгахьаз Таисиа Аланиаԥҳа аԥсабарахь илымаз агәыбылра ҳаракын. Лара лаԥхьатәи лшәҟәгьы ахәшә ҵиаақәеи урҭ жәлар рыхәшәтәраҿы рхархәареи рыҭҵаара иазкын. Амузеи аԥсабаратә ҟәша аиҳабыс иамаз Таисиа Аланиаԥҳа иахьа лҩызцәа дрылагылам ҳәа лыхцәажәара лколлегацәа ирцәыуадаҩуп. Дара ирҳәон, лнапы злалкуазаалакгьы аҵыхәтәанынӡа ишыналыгӡоз. С ней интересно было говорить на все темы. Она не только профессионал естественной истории, об археологии, об истории, вообще обо всём. Всегда правильные советы, всегда что-то умное, что-то мудрое. Особенно когда у нас временные выставки, это мы все с девочками, это она нас так сплачивала, она настолько детально относилась к каждому кусочку слова, и всё это в конце получалось очень красиво, очень грамотно. И жаль говорить о прошедшем времени, но музей, конечно, понёс большую утрату. Ашьха-Башьхаԥсар ашахтақәа анҭаҳҵаауаз, Таисиа Георги-иԥҳа даҳацын. Ус иҟалеит, август анҵәамҭа азыҳәан цәгьала амш ааилахәан, асы аауама уҳәо, егьиуа иҟалеит, асқәагьы нканаԥсеит, егьит, ҳафатә нҵәеит, иназгауа авертолиот ыҟоуп, имнеиӡеит, изнеиӡом, аҳауа аҟаӡамызт. Ачашыла заҵәык ҳзаанханы иҟоуп. Дцан аҵыҵындрақәа лыҟәшәеит, абас еиԥш иҟәшәаны иҟалҵан, иаалган, нас абни амажәа ҟаҵаны, ача кәаҳаны, абни аҵыҵындра гәылаҵаны иҟалҵаз ачашәқәа сыдунеихаан сгәы иҭыҵуам. Изакәытә ҭагылазаашьак ааны, хымԥада, илыԥшаауан алҵшьа. Убыс еиԥшьоу ахшыҩ лыман, дааӡан, лыԥсаҭа бзиахааит. 1972 шықәса инаркны аҳәынҭқарратә музеи аҿы аусура иалагаз Таисиа Ланиаԥҳа иуҳәар алшоит лыԥсҭазаара зегьы иара иадҳәалан ҳәа. Амузеи аԥсабаратә ҟәшаҿы аекспозициақәа еиҿызкаауаз дыруаӡәкын, иахьа лара еиқәлыршәаз акәакьқәа роуп араҟа ицәыргогьы. Лколлегацәа ирҳәоит, аҿар дшырзааигәаз, аԥсабара егьа уацәыхаразаргьы, знык-ҩынтә днуҿцәажәалак, агәыбылра улыркуан. Гәеибаркыла лцәа иалиааны иҟан, амузеи азыҳәан даара лгәы збылуан аусура, даара бзиа илбон. Лара лыҟаҵамҭоуп аекспозициа актәи аетаж аҿы иҳамоу зегьы, лнапы иаҵаҵаз ауп зегьы, лара нагӡаны, зегьы дазкылԥшны убас еиқәыршәаны иҟазҵаз, лнапада иҟаҵоу акгьы ыҟаӡам иахьа уажәы. Еидызкылаз, иаҳзырҵаз, иаҳзырбаз, наҟ-наҟ ҳаргьы нас ҳаԥхьаҟа џьара акы ҳзацҵо иҟазҵаз зегьы лҵароуп. Аҿар азыҳәан даара дыбзиан, нас аиҵааӡара лхы азылкуан, наҟ-наҟ аҿарацәа иҵегьы иҳадаҳкыларц азыҳәан лгәы збылуан цәгьала. Таисиа Ланиаԥҳа 20 шықәса инареиҳаны Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҿы аус лухьан. Лара аҿар дырзааигәан, ахәыҷқәа зегьы рыгәшәымшә аҳәара лылшон. Хықәкыс илымаз лааӡамҭацәа аԥсабара разааигәатәра акәын. Таисиа Гьаргь-иԥҳа илҳәалон, ақалақь аҿы инхо ахәыҷқәа аԥсабара ишадыԥхьалалатәу. Уи илыбзоураны ауп Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҿы ишеиҿкаахаз ахәыҷтәы екологиатә туристтә лагер. Иара есыԥхынра Риҵатәи ареликттә парк аҿы еиҿыркаауан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ауаҭәҳара ахәыҷқәа харгалон. У нас очень много городских детей, которые вообще забыли, что такое природа. Они растут в других условиях. Тем более сегодня эти бесконечные телефоны, интернет. Это всё очень здорово, это хорошо. Но ребята как бы отрываются от реальности. И нахождение их вот здесь, непосредственной близости с природой, в этой среде, когда очень многие вещи они делают сами, носят воду. Было время, когда у нас не было такого водопровода, как сейчас. Ребята из речки приносили техническую воду, из родника мы набирали питьевую воду. То есть как-то это заставляло их о многих вещах думать, понимать многие вещи. Таисиа Ланиаԥҳа 200 инареиҳаны аҭҵаарадырратә статиақәа дравторын. Иара убас 2023 шықәса рзы лыԥшәма Анзор Агәмаа ишәҟәы «Аҟәа 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи ашәышықәса алагамҭеи раамҭазтәи ақалақь аҭоурыхи архитектуреи рзы аочеркқәа» акьыԥхьразы иазыҟалҵеит. Ҭыҵран иҟан Гәдоуҭа ақалақь иазкыз ашәҟәгьы, иахәҭаз архивтә материалқәа еиқәлыршәахьан, аха дахьымӡеит. Она настолько была обобщающим человеком, весь фонд Анзора Агумава она привела в порядок, и мы все знаем, какие книги она выпустила. И «Старый Сухум», и «Сухум». На подходе, к сожалению, была «Гудаута», она почти закончена, почти. «Просвещение Абхазии» и многое-многое другое. И очень жаль, что вот так произошло. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, аҵарауаҩ, амузеиҭҵааҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аԥсабара аҟәша аиҳабы Таисиа Гьаргь-иԥҳа лыԥсҭазаара алҵра харҭәаашьа змам цәыӡуп. Лара ган рацәала игәылҭәааз, зегьы ирзааигәаз, знык иадамхаргьы лыҿцәажәахьаз лгәыбылра еснагь ирыцын. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.